Ɛn walɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Daniel, Daniel chapter 3. Jɛn ba ruac kɛ kui̱ mɔ Daniel ciök 3. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk rɛy Bible kä Daniel ciök 3 ɛn walɛ. Ɛn nɔmɔ go̱rɛ jɛ gɔaa banɛ te ŋäc thi̱n. Mi jɔɔc jɛ gɔaa ɛn wä lät rɔɔdɛ walɛ kiɛ cɛ rɔ lät. Up to this time go̱rɛ jɛ gɔaa banɛ share together. So bia follow kä history ɛn ci tuɔɔk kä Daniel chapter 3. Guamɛ kä Daniel chapter 3. Ala puɔ̱ny mi ca tɛth kɛ dap. Ca tha̱a̱ny nɔ tha̱a̱nydɛ. Nhial guamɛ cɛ tha̱a̱ny puɔ̱ny mi ca tɛth kɛ dap. So rɛy Bible kä, ci car cɛ ben nhial kä wut mi cɔal Nebuchadnezzar. Ɛn ɣöö ba puɔ̱ny tɛth kɛ dap. Car mɔ bee kä jɛn kä ruaadɛ thil ram ci kɛn ɛ mat. Ci car mɔ cɛ ben ba puɔ̱ny tɛth kɛ dap. Kä ba ruac jak a gua̱a̱ nɔ nɛy diaal ti te kä Babylon amɛ nɛy diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛ nɛy diaal tin jɔɔc a gua̱a̱ ɣöö ti guänh ti gööl tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Ɛ a bikɛ ro̱o̱diɛn yi̱k guŋ kɛ puɔ̱ny ca tɛth kɛ dap. Duŋni ɣöö tëëkɛ action ti cɛ lat thi̱n. Cɛ lar a gua̱a̱ ni ɣöö mi wa jɔw thomni kɛnɛ jɔw yiɛk yiɛkni kɛ jɔw bo̱li wa kä wä liŋ. Ɛn raan mi ruac kɛ thok mi dɔ̱ŋ ɛ cäŋ lɛl te wi̱c mi dɔ̱diɛn bi rɔ yi̱k guŋ. Nɔmɔ derɛ jɔɔc a gua̱a̱ i̱di ɛn ɣöö Nebuchadnezzar derɛ ruac ɛmɔ derɛ jak. Kä nɛy diaal ti ci muan nɛy tëë te kä Babylon. Ɛn täämɛ nɔmɔ cɛ kɛ cop kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ cop mi nyoth ɣöö Nebuchadnezzar kɛ jɛn gua̱a̱th ëë larɛ ruac ɛmɔ kɛ jɛ nyoth jɛ kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ruac mi nyoth ɣöö ci Arab ni ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn ruac first time before kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱mɛ. So ala wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn gat Israel ruac kɛ jɛn ta̱a̱ mi wal, but ruac ɛ ŋa̱ni. First of all ruac ɛ ji̱ Babylon. Ti nyoth ɣöö kɛ kɛn Arab ni. So kɛn Arab ni mëë cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac kɛ te rut mi cɔal Nebuchadnezzar cuɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n cu Nebuchadnezzar cuɛ tekɛ lua̱ŋ mi lat ɛn ruac kɛ ɣöö ba ruac kɛɛliw. Ba jɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ram mi wä jɔw thom ni biɛ wä liŋ bɛ rɔ yi̱k guŋ ram mi ciɛ ram ɛmɔ. So cu Nebuchadnezzar lat ɛnɔ kɛ jɛn ta̱a̱ mi dan. Amɛni mi cuɛ nɔmɔ cuɛ jɛ go̱r ɛ gɔaa wä ba jɛ cuŋ dee tɔr kä mi cɔal ɛ Dora. Dee tɔr kä ciötdɛ kɛ nhiam cɔalɛ Dora. Jɛn tëëkɛ distance kɛ wec yɛ cieŋ ɛ thi̱n ɛ Nebuchadnezzar lɛ kula city kä Babylon. Nan kɛn tekɛ kɛ distance. Mi kɔn wä kɔn kä thurä dee kɔn jɛ kɛ gua̱a̱n wä tekɛ kɛ distance amɛni mëëlikɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n wä tekɛ kɛ distance. Dee ka̱th kiɛn dee kɛ kuɛn kɛ mëël ti cuɔp kɛ nɛnɛ. Kɛ kui̱ mi ciɛ kui̱c ɛmɔ ɛn dee tɔr kɔn ɛmɔ tëëkɛ purpose. Mi gɛɛr Nebuchadnezzar mi lät Nebuchadnezzar. Kɛ ca gɔ̱r ɛ Bible kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ gɔaa ɣöö kuäär ɛmɛ ɛ kuäär wa mi nyoth ɣöö ɛ kuäär gua̱n jiäkni bi kuäär Kuɔth kulɛ ben. Mi nyoth ɣöö ɛn walɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny ciɛ jɛn la kuäär kä tin diaal tëë ni activity lat kɛ ro̱o̱diɛn kä tet kua̱r guieny muɔ̱ɔ̱n diaal. So kä Nebuchadnezzar cu car mɔ cuɛ bä raar rɛydɛ. Ɛn car mɔ mi kɔn i̱ guic kɔn tharɛ dee kɔn i̱ jɛ gɔaa ni ɣöö bee kä gua̱n jiäkni. Mi la gua̱n jiäkni ni tuk kä wa. Kɛ kui̱ mi ciɛ kui̱c mɔ cuɛ puɔ̱ny cuɛ tɛth kɛ dap. Mëë cɛ tɛth kɛ dap ɛ puɔ̱ny mi bäär bärɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛ guic ɛnan. Cuɛ jɛ tɛth kɛ dap kä cuɛ jɛ la̱th dee tɔr kä mi cɔal i̱ Dora. Ɛn gua̱a̱th dee tuɔɔk mi ciön ɛmɔ kɛ jɛ te wut mi cɔal i̱ Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego thi̱n. Kɛ Daniel kɛɛl kɛn kɛ ŋuɛ̈ni ji̱ Jews ti ca pɛc kɛ duɔ̱p kɛ ɣöö ci ji̱ Jews cikɛ thul kɛ ɣöö ci kɛn lɔc Kuɔth Nhial ci kɛn ɛ tɛth. Ci kɛn lɔc Kuɔth ci kɛn ɛ tɛth kɛ ciaŋ tekädiɛn kä Jerusalem cuakɛ la̱t tet kä Nebuchadnezzar ɛ Kuɔth Nhial puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö bumɛ tet ɛn ɣöö dee ram mi pal Kuoth ni ciaŋ wär kɛnɛ cäŋ dɛɛr dee jɛ tiam kiɛ dee jɛ kueŋ tet ɛ ram mi dee lɛ wä cäŋ ɛ jiäk. Ɛn mi ci ram mi pal Kuoth ɔ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ ti jiäk cakɛ la̱t. Ɛ jɛn ɣöö kɔn la lar kɔn Nuääri gua̱a̱n ɣöö kɔn dua̱ckɛ ni kɔn kɛ kui̱ jiäkni kɔn. Kä South Sudan kɛ tin ci tuɔɔk thi̱n thilɛ ram bɛl kɔn ɛ koc ci kɔn duer raan ŋic. Amɛni gaat Ibru bä mi cikɛ ti jiäk la nhiam Kuɔth Nhial a cäŋ ni mëë kɛ ji̱ pua̱ny Kuɔth Nhial a cɔl Kuoth Nhial kɛ nɛɛkɛ. La ka woc ɛ bɛ kɛ la tet kä raadädiɛn mi kualɛ guic ni ji̱ wi̱i̱ muɔ̱n i̱ kui̱c Kuoth ci Nebuchadnezzar. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ guäth mi ca gɔ̱r thi̱n kä Bible ɛ gua̱a̱ ɣöö Nebuchadnezzar ɛ ja̱ŋ Kuɔth. Lar ɛ Kuoth Nhial kä Bible Daniel cɛ lar ɛ gua̱a̱ Nebuchadnezzar ɛ ja̱ŋdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɔɔc ɛ Kuoth Nhial tëëkɛ nhök kɛ nɛy diaal ɛn ram mi liɛŋ ruacdɛ. Kɛ kui̱ mi ciɛ kui̱c ɛmɔ cu Nebuchadnezzar cuɛ jɛ go̱r ɛ gua̱a̱ ɣöö bɛ nɛy diaal tin pɛl kɛn kä Babylon bɛ kɛ go̱r köönɛ bikɛ naath thol kä bikɛ naath kɔn biɛn kɛ ɣöö ba puɔ̱ny ɛmɔ ba jɛ pal. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn pal kɛ puɔ̱ny ɣöö bi naath muɔlkiɛn yath piny. Ɛn walɛ yiɛth muɔl piny cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ mi ci ben ɛ la popular. Ɛ ben raan mi go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bɛ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in ci tɛth kɛ lɔcdɛ bi muɔl ɛ bɛ yath piny mi nyuɔ̱th ɣöö cɛ jɛ honor. Yecu Kritho ca jɛ mɛt ɛ gua̱n jiäkni riɛt nhiam in ca lat jɛ ca jiök ji̱n duŋ mi honor ɔ if you act like worshiping me. Kä duɔ̱ɔ̱p in dee nyuɔth kɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö palä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ ɣöö di ɛ ɣöö bi rɔ go̱ŋ kɛ jɛ. Inɔnɔ ɛ jɛn ëë kä Kuoth ɛ lar gua̱a̱n ɣöö a thil ram mi go̱ŋ yɛ rɔ̱dun kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi lɛr ɛ Moses. A cäŋ mi bi ro̱l nhial kiɛ cäŋ a puɔ̱ny mi bi a cäŋ a mi try. Cia rɔ bi guɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ mi ciɛ nɔmɔ ci Kuoth Nhial a gɔ̱r. Kɛ kui̱ mi ciɛ kui̱c ɛmɔ, ci Nebuchadnezzar cɛ gɔ̱r ɛ gua̱a̱n ɣöö bi naath bikɛ rɔ guɔ̱ŋ kɛ puɔ̱ny ɛmɔ. Ɛn gua̱th ɛmɔ kɛn Daniel kɛnɛ jɔc thi̱n kä history. Ci jɔc ni Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego. Bi thurdiɛn nɛn kɛ dhɔl da̱ŋ diɔ̱k ti te kɛɛl kɛ puɔ̱ny mi ca tɛth. Ɛ puɔ̱ny ɛmɔ ca jɛ tɛth bɛrɛ bi jɛ nɛn kä thurɛ. So ɛn puɔ̱ny ɛmɔ ɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca tɛth guɛc kɛ jɛ ɛ gua̱a̱th mi nan. Kä ca piɛm dee tɔr kä mi cɔal i̱ dora. Dora lotdɛ ni mi wiɛl. Lotdɛ ni mi wiɛl, ala mi wiɛn kɛ like mi gul kɛ like bi wä around, bi kam around, bi wä around, bi kam around. Kɛ kui̱ mi ci kui̱c ɛmɔ cɔalɛ dora ɛn tɔr ɛmɔ. Cuɛ piɛm thi̱n, then cuɛ nɛy diaal cuɛ kɛ convince kɛ ɣöö ba puɔ̱ny ɛmɔ ba jɛ pa̱t. Luɔt kä mi lat ruac ɛmɛ. Ɛŋu? Ɛ ɣöö nɔmɔ walɛ jɔc ɛ mi pal jɛ. Pal kɛ jɛ naath up to now mɛ mi te ruac thokdan ɛ pal jɛ. Pal jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in tek ni diaal thi̱n, pal jɛ kä Mɛrkɛ mɛ, pal jɛ kä Australia, pal jɛ kä African, pal jɛ kä European, pal jɛ ɛn ɛ gua̱a̱th mi te raan thi̱n mi cɔal ram mi tëk. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ puɔ̱ny ɛmɔ cuɛ jɛ yath piny, cuɛ action cuɛ la̱th jɔc jɔth. Ala mi wiaa jɔw wiaa wä liŋ. A gua̱a̱n lo̱o̱ tëëkɛ jɔw mi wä yɛn liŋ cäŋ ci la jɔw ya̱a̱ŋ, ɛ jɔw diɛt, ɛ jɔw ŋukä, ɛ jɔw ka̱a̱ŋkä, ɛ jɔw buɔl. Cärikɛ mëë cɛ lar a gua̱a̱ mi wiaa jɔw buɔli kɛnɛ jɔw kuɛɛw kuɛɛwni kɛ jɔw ŋun wiaa wä liŋ, bia rɔ̱dun gɔ̱ŋ kɛ mi ciɛn ɛmɔ. Ɛn walɛ cɛ lɛ ŋot la jɔw. Cɛ lɛ ŋot la jɔw buɔl, ca jɔw ran. Ca jɔw ran mi ca lat kɛ satellite technologies mi cɔal i̱ Wi-Fi. Ala Wi-Fi dɔ̱ŋ derɛ ti gua̱a̱m inan dee duɔ̱ɔ̱r dee order kä jɛ dee jɔw ran dee bä pɛl yɛn gua̱a̱, so ɛ math ɣöö bi rɔ yi gɔ̱ŋ. Ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö te rɛydan kɛ nɛy ti cɔal i̱ ŋuni, te rɛydan kɛ nɛy ti cɔal i̱ Muslim ni. Ɛn Muslim ɛmɔ bi nikɛ. Kä the reason why center Muslim ni min te kä Mecca. Mecca lotdɛ ni mothers, mother of womb, mother of all rebellions. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛ name mi ca ka̱m Tower of Babel wal kä Babel, ɛ jɛn Babylon. Mi nyuɔ̱n ɣöö Babel, Babel lotdɛ ni word of Babylon, kä Babylon lotdɛ ni Babel. Mi nyuɔ̱n ɣöö Tower of Babel, ɛ jɛn gua̱a̱th ëë bi kuth diaal raar thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛ jɛn the mothers of all religious. Mecca kä meaning dɛ nyuɔth ni mother of all religious. Kɛ kui̱ mi ci kui̱c ɛmɔ dee tɔr kä mëë ci Nebuchadnezzar nɔmɔ la̱th thi̱n ɛn walɛ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ca puɔ̱ny ɛn la jalap ni jaak wi̱i̱ la̱th thi̱n mi cɔal i̱ dora. Ëë ca ka̱m jɛ Nebuchadnezzar ba cɔl i̱ mi wiɛl ɛn puɔ̱ny ɛmɔ ɛn walɛ cɔal jɛ mi wiɛl. Wiɛn jɛ wi̱i̱ na rɔ thi̱n, wi̱i̱ na rɔ thi̱n, wi̱i̱ na rɔ thi̱n a lo̱o̱ wiɛl jɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci riet Nebuchadnezzar ëëdan cɛ pɛn guäthɛ. Ɛn walɛ nɛy ti ŋuan kui̱c kɛn mi lät kɛnɛ. La wi̱i̱ to̱n nɛ i̱ pal Kuoth kiɛ pal ŋu, some people cikɛ ben la ɣöö ci ka go̱o̱k ka̱a̱cni kä ci nɛy diaal ti ŋuan kɛn kui̱c kɛn min pal kɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɔmɔ ɛn walɛ cɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal jek cɛ rɛ kɛ mëë ci Nebuchadnezzar la. Ɛn walɛ la liŋ ni ɣöö ca lar kɛ jɔw bi rɔ guŋ, ca lar kɛ jɔw bi rɔ guŋ, ca lar kɛ jɔw bi rɔ guŋ. But for that reason ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ tëkdiɛn ci kɛn a bath kɛ mi ciɛn ɛmɔ. Cɛ rɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kä Nebuchadnezzar ɛn ɣöö cɛ Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego cɛ kɛ lo̱k ɛn ɣöö bikɛ yi̱k tëk mëë ci kɛn lo̱k ɣöö pal kɛn puɔ̱ny mi ciɛ puɔ̱ny ɛmɔ. Mëë ci kɛn lo̱k pal kɛn puɔ̱ny cuk Nebuchadnezzar kɛ jɔt rɛy mac mi ca leth rep ni kä bärɔw. Ma cua leth rep ni kä bärɔw ko̱di. Lo̱kɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bi ram mi ci ga̱a̱nun ɛn ca ka̱m raar kuäär mi ciɛ to̱l ɛ math ɣöö nɔ bi li̱w. Ɛn walɛ te kɔn kɛ dee ni te te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ kä Africa tekɛ gua̱n diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti thil kup mi go̱o̱r kɛnɛ. Mɛn go̱o̱r kɛnɛ, go̱o̱r kɛn ni mi cɔali nɛy tin pal kɛ Yecu Kritho. Ɛ kɛ ji̱ Korean. Kɛ ji̱ Korean kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ mi pal ni Yecu Kritho. Because ɛ jɛn ni ca lat Nebuchadnezzar, mëë ci Nebuchadnezzar cɛ guic ɛ gua̱a̱n nu ci Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego jɛ pal. Cu lɔcdɛ jiääk, cu lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, cuɛ go̱r ɛ gua̱a̱ wä bɛ dhɔl bɛ kɛ yuɔr rɛy mac mi ca leth rep ni kä bärɔw. But a lar ji̱ ɛn Kuoth Nhial ëë ci cuɔ̱ŋ kɛ Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego rɛy mac. Cu ti diɔ̱k cukɛ tuɔɔk bi puɔl ka̱ŋ ni yuɔr rɛy mac kɛn cuakɛ yɛn. Mëë cakɛ yɛn cuakɛ yuɔr. Mëë cakɛ yɛn cakɛ lath rɛy mac, mac mi ca leth rep ni kä bärɔw amɛn nɛy diaal. Tëë jɔc ɛ yuɔr kɛ mac waŋ mackɛ. Duŋni ɣöö tëë mi gɛy nath mi cu tuɔɔk. Mëë gɛy nath ëë cu tuɔɔk jɛnɛ. Cua mac ëë tekɛ thi̱n. Cua leth rep ni kä bärɔw kä cukɛ ŋot wäkɛ ja̱l rɛy mac. Cukɛ ŋot jäl kɛ rɛy mac kä cakɛ yɛn. Cukɛ rɔ jiɛc, cukɛ ja̱l cuŋä. Ci ri kɛ nɛy ti ca lony. Cu bieynikiɛn cukɛ kɛn kä cu mi̱emkiɛn cukɛ kɛn. A lar ji̱. Tëëkɛ riɛk ti ŋuan ɛn walɛ ti bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti more than mac ëëdan ëë ci nɛn ëë ci duak kä Nebuchadnezzar ëë ca leth rep ni kä bärɔw kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal i̱ Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego. Riɛk ti ŋuan kɛn ka ben ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But a lar ji̱. Rɔm ŋa̱thu ɛ bum cu ŋa̱thu cu jɛ pɛl. Mɛn göör rɔ bä nyal kɔn rɛy topic kɛn ɛmɛ. Lar ni kɔn history mi ci tuɔɔk kɛn walɛ tuɔɔk. Kɛ gua̱a̱th in bi ben bɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ba ji̱ pen pal ɛn ɣöö pal i̱ Yecu Kritho i̱ bi wä kä religious mi dɔ̱diɛn. Mi ŋäc ji̱ mi ci kɔn tuɔɔk kä history duŋ Nebuchadnezzar kɛ kui̱ Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego. Kuoth i̱ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Meshach kɛ Shadrach kɛ Abednego rɛy mac, ŋa̱th ɛ jɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ rɛy riŋni ku diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ liak tɛ̈ Kuɔth Nhial.